ngoka higi a doje khoka ab head karnya doji nunam helo mopinoka munuk je legile je khoka legile mopin bare ma jiwa mengje Ilma hilo gunuk lagi lagi gumin hain dekbong do taru kamro hago nu hat gulle gunuk head gam gam ok mopin president secretary ok youth abu mopinam abog lok pabu atang lok pabu pabu do wesi malokan do gunuk retot ikuma pasam ba pat kuba bin ma hilo higi mani kenyi ga lokka mo pin ba ikma ba yudu tatte ka mego ila dot kula awat da mo pin higum pakmolo alde do higo do ga hambe do mango mo pinam hilo legi legi padu kunna mum ba pamaka pu proximon ma moj mo pinam mu gari na do ku beni mu gula do ku beni agam hi moka Humin ho inga nilum nita abu nagara u ada dola dikka kokka higdom hani mop na padu kunna igela awada mop nigum asin tami am tami ababa nyum lo phama mop na abu lok la gaba nigam niga kerta ko ajo pobolu bangyo yana mopina damati manam lilipin ababa mopini hagna mopino maya kuyom hilmolo hugo do ga poripota boy bolo legde boy li nam bolo li ngonam boy merde man mengat ba bokle ile yoka nigam niga tamu komju hucha den gadda aluba maya boka gumino hini higum runa hirna uji kangadde koy muji kangadde rulen laku mengmugo hugodogo poripora hendkuba ogo nitiniga dikbogdi apar parado kuba amlang unu higi dikbogdam hilo pun denba hilo lokka mo pinim agada ani kutuja bilaba manilo nyunigoe anigo geping la himo pinim pabalat pa ogo ahin tamido padoba aba mengmugo hoyodoba poripota hella ajol hucha na hugodoga tabnyabga boy bolawam lakyom hugodogo mayalo latlo mukomragi lo mihlagi lo ajiga komjiga deraga dakwa hurirutulo hulodutulo dwa dakwa amla muga narigo hagga narigo yordigo yollogo yordi mo chulo munduwa amla awata hilo mopinam agamba anpin kuno anpin tanungnam hilo hi wakanali lagi na hilo hina nali to ko gumin to ko hin to ko to dukunna no hilo mugla hada kuyo ni runam le pin ni nam dok ni runam dang ni runam dik bo do ko ne gum to kana ho to ka unu hina padi pop ga da nali nang ga da gumin to ko to dukunna hoin to ko to dukunna ka amla gok ako mo ko le dak na ka gok ako na kai ka jaan